Dam kip tek hia? Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni February 19 ni Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Myanmar gam sungah kumpi sem ngei a kuakua in gamvai ah lungsim tawng tawh deihsakna le cihtakna thuman tawh a kalsuan om ngei nai lo hi ci-in KNU makaipi Mu Thu Se Pho in February 11 ni-in gen hi. Karen minamte in teel ding lampi dang om lo ahih manin thau tawi-in kalsuanna kum 70 bang a phata ahi hi. Suahtakna, liangko kikimna le ei le ei ki-uk theihna khuan a om theih nading le federal democracy hong pian nading a hanciam kipawlna khempeuh sepkhop ding cih hanthotnate Karen National Day ni-in gen hi. News nihna, NUG pyithe-yite in January ni 7 ni pan February ni 6 ni ciangciang kikal Myanmar gam sung ukna buluh ngongtat galkapte le mipi galkapte kikal kido kikapna panin ukna buluh lam pan a si mi 2517 bang om a, a liam 871 bang peuhmah pha ding hi ci hi. Tua banah hih kha khat sungin Myanmar gam sung mun tuamtuamah kikapna 739 val bang om ahi hi. Hih pen online tungah kigenkhiate kikaikhawm hi a, hih sang zong tamzaw thei lai ding hi ci hi. News thumna, Zogam, Tedim le Tonzang gamhuam sungah SAC te khutnuai ah tuni ciang dong na a sem palik non-CDM te in a nunung pen February kha bei-in mipi tawh kipawlin dingkhawmin CDM ah na kihel ding uh kong zasak uh hi ci-in February 16 nimit tawh People's Police Force Zoland le Pyithu Okchoye Aphwe Zoland in tangkona nei uh hi. Tua sungah ukna buluh galkapte khutzatin omin CDM te lauthawngsakna, tona le gitloh gamtatna tuamtuam palsatna a om a le PPF le Pakapha te in a kisam bangin thu hong kibawl ding hi ci tangkona sungah kihel hi. News lina, Mon minam nite ah zum kah lo, zum pai lo, sang pai lo ding le Mon minamte vai Monte in a vaihawm zawh nading lampi ah kalsuan ding ci-in Mon Pyithu Party in February 11 ni-in tangko in hanthotna nei uh hi. Mon minam ni zum khak ding cihte kumpi tuamtuam tungah a kigen hangin hong ki-uappih lo ahih manin ei le ei in hamciam ding hi ci uh hi. Mon minam pen Mon State sung mun tuamtuam ah kibawl a, Mon Pyithu Party in thau tawi loh phamawh suak a, gamvai kikup theih nading lampi zong hong den hi ung cih zong gen uh hi. Mon minam ni pen Mon State sung mun tuamtuam ah kibawl a, Mon Pyithu Party in thau tawi loh phamawh suak a, gamvai kikup theih nading lampi zong hong den hi ung cih zong gen uh hi. News ngana, Myanmar gam sung mun tuamtuam a om pyithe-ye le adang ministry tuamtuam pan non-CDM te zite galkap zia kisin dingin ukna buluhte in sayan kaikhawm uh hi ci-in Naypyidaw lama kumpi nasemte in gen uh hi. Hih sungah palik zumte, meiphelh zumte, GAD zum panate cih bang kihel uh hi ci hi. Tintan kah ding a kikaikhawmte pen kum 50 nuaite lim kaikhop zaw uh a, ut le ut lo tawh kisai lo banah tu laitak uniform ding kibawlbawl ta a, a sawt loin training kipan ding hi ci uh hi. News gukna, ukna buluhte makaih taing kidemna a kihelte minam it lote ci-in Mindat Pyithu Okchoyite in tangko uh hi. Naypyidaw a kibawl taing kidemna ah Mindat min tawh kihelte pen Mindatte tangmi hi peuhmah lo a, ukna buluh ngongtatte tawh kipawlna nam khat hizaw hi ci-in Pa Ah Pha makai khat in gen hi. A sawt lo lai-in zong ukna buluh makaite makaih Zo minam nite ah kihel lo ding tangkona nei uh a, a panpih peuhmah minam daisak, minam vai-ah minam tawh dingkhawm lote in kiciamteh ding hi ci-in tangko uh hi. News sagihna, Telenor zangte tawh kisai mimal vaite ukna buluh kumpi sungah a tun loh nading Norway kumpi in a khaktan ding piang thei lo hi ci-in Norway semuh winji in Wednesday ni-in gen hi. Telenor company share a tamzaw a nei pen Norway hi a, ahi zongin tu-a Telenor Myanmar a zuakkhiat ding uh ciangin a lei ding pen ukna buluh galkap tawh kizom Shwe Byaing Phyu company hi-in Telenor operator in 80% bang a nei ding hong suak ding ahi hi. A dang teng pen Lebanon M1 lei ding ahi hi. Tu laitak mipite lunghimawh pen Telenor zang mipi million 18 bang tawh kisai mimal vaite galkapte khut sung a tun ding a kipatau hi a, Norway kumpi in a khaktan ding a kitawsawn laitak ahi hi. News giatna, Zogam huam Falam pan Tedim lam zuanin hong pai ukna bulu ngongtat galkap mawtaw 23te PDF Zoland le CDM Sinyinte kipawlin Zawngkong khuagei ah mine tawh dokhiatna kinei a, ngongtat galkap lam pan a tawm pen mi 10 bang si-in tampi tak liam uh hi ci-in PDF Zoland le CDM Sinyinten tangkona nei uh hi. Hih mine tawh galkuanna ah mipi galkapte a liam a bai kuamah om lo hi cih zong kiza hi. PDF lam pan makai khat genna ah mawtaw mai-a galveng a pai galkap 60 bangte a upmawh lo laitak uh kido hi. A liam a bai pen a si sang tamzaw ding hi ci-in gen hi. News kuana, ukna buluh galkapte ading galvan tuamtuam a puak hi ding hi ci-in a ki-ummawh Iran vanleng pen February 16 ni-in Naypyidaw vanleng tual ah tu leuleu hi cih thu kiza hi. Galvan kihel ding hi ci-in ki-ummawh kongtita 21 bang pha hi ci hi. A pualam hong lengkhe thuging ah Syria gal lai-in a kizang chemical vante, drone le galvan neuneute Iran vanleng in hong puak ding uh a, Uzbekistan gam panin sumthoh nading sum laidal tawh Myanmar gam hong zuan ding uh hi ci-in Asia Times in gen hi. Iran vanleng Myanmar gam hong pai a thumveina hi ta hi ci hi. News sawmna, leitung bup thukhen zum khat ahi ICC ah vaisai ding Sydney pawlte NUG in February 15 ni-in tangko uh hi. Tua sungah leitung tawh kisai thukhun a thei လူ့အခွင့်အရေး le စစ်ရာဇဝတ်မှု tawh kisai a thei a siam gamdang mi nih zong kihel uh hi. Amau tegel pen UN vaisai Myanmar palai U Kyaw Moe Tun tawh kithuah ding uh ahi hi. Tulaitak Myanmar gamvai paulapin ukna buluhte in mipi tungah a ngongtatna khempeuh uh kaikhawmin ICJ ah pulak ding NUG in gelna om hi ci hi. Nungkal sung mahmah in NUG in Gambia te thubawlna tawh kisai a beisa kumpi in a kankuatna uh zong dok kik khin uh hi. SAC in ahih leh ICJ vai-ah vaipuak la dingin Sydney Daw Thida U le U Ko Ko Hlaing kihel upadi vaisai mi giat vaipuak pia uh hi. News 11na, CDM a lut lo Election Commission pan zum nasem mi 240te minsenei zum nasem sayan sungah kiguang a, amaute nasepna pan kikhawlsak hi ci-in NUG in February 17 ni-in tangko uh hi. NUG in CDM lut ding kizawnzawn mah taleh ukna buluhte khutnuai-ah thuman lopi-in nasepnate seppih bawlpih uh ahih manin hih bangin minsenei sayan sungah a kiguang hi ci hi. Ukna buluh galkap lamte in zong CDM lut pawlkhat manin thusitna kum tampi thongkhia cih bangin bawl uh hi. Tulaitak lianin ministry tuamtuamah CDM lut tampitak om ahih manin SAC in bangmah sem thei lo a, CDM te sapkik ding nak hanciam mahmah hi ci-in Naypyidaw kumpi nasem khat in gen hi. News 12na, galkapte in ukna a buluh khit zawh uh Myanmar gam sungah ngongtat galkapte in mipi inn 4571 bang galvai paulapin haltum uh hi ci-in Data for Myanmar te in February 14 ni-in tangko khia uh hi. Sagaing gamhuam sungah a tam pen hi a, mipi inn 2567 bang kihaltumin a tam nihna pen Zogam gamhuam sung inn 976 bang kihaltum ahi hi. Karenni, Mandalay, Shan gam, Tanintharyi, Bago le Karen gamte zong kihel hi. Hih bang hun ciangin ukna buluhte in mipi thautawi kipawlna PDF te ngawhbawl uh a, inn halna a thuak inn nei khuamite le mipi thautawite genna ah ngongtat galkapte le a kipawl Pyusawhthite hal hi ci-in gen uh hi. News 13na, Zomi Nam Ni tawh kisai gamtat ding zia ding tawh kisai ZFU PDF Zoland pan zaksakna khat suaksak uh a, hong pai ding 74 veina Zomi Nam Ni ah gualnop pawibawlna in zang loin lungphona silent strike nam khat tawh mapan khop ding cihte kihel hi. Zomi Nam Ni hong piankhiatna a thulaigil taktak ahi suahtakna le federal democracy te kingah nai lo banah a khasiat huai penpen dinmun i tun laitak ahih banah khua-ul sisan luangin i supnate i ngah nading hanciam kik hun laitak hi cih laisuahna ah kihel hi. February 20 ni Myanmar gam hun nitak nai 7 in Tedim Tonzang Administration Board te makaihna tawh Zoom zangin Zomi Nam Ni muakna om dinga a kuamah peuh kihel ding zahtakna tawh kong zawn uh hi cih teng laisuahna ah kihel hi. Tuni February 19 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal lamah zong cidam takin kimu kik ni.